Ingdeng 31 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2023 apharman ketalon pon aphan tirsem ke-en lapen than thili karkli pon. Volongkom Aji Jutang Aklam along KSA asai hem ingdeng 31 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan tirsem ke-en lapen than thili karkli pon. Chiti niphai 25 arni Volongkom Aji along non kevangji niphai 31 Zonal Karbi Youth Festival mesen pen pechun ponji aphan than arnam ahirjume kehang se karkli asai lapen bidi sar amei Sanchom convenor lapen klembangphu bangphi lapen rong asar amei do-an pen isi sikjit amei pedo pon. Labangso along alohi sarpo aman peng pen nangchetongdun lake KAAC CEM mate local MAC Madhuram Lekthe, PWD Board Chairman Longki Tokbi, Karbi Lammet Amei chunbang Joysing Tokbi lapen rong asar pen chenglok Langpher Havar Jutang kachinghon kethe kiding atum nangchetongdunsi mei ardi nangchipidun. Lapen tirikam atum ahin pen nangpachinidun ateng ke aningkanvang ason kali pining ke Rong Aje Aklam along prekjek paklang ponji puta nangpachinidun. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kedo Live. Ahok lo. La non ingdeng 31 Langpher Karbi Riso Nimso Rong Aje. Pini pen ke ladak pini pandal akam sitame klem pangdang pon bomlo, cheng pon bomlo, lapen ako ladak. La non ingdeng 31, ito la Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen laso kamatha apot pen pini Hemphu Mukrang P Rasinja laso kene kethok chijir pado pon-iklo. Lasi ilitum jitu ladak Langpher Havar ilitum kachinghon-ai local MAC mate dak Karbi Anglong Autonomous Council along EM akehai sir Madhuram Lekthe sitame laso aphuthak pen alangli pinang an ardi nangpipon lapen ako ladak mesen me-et lapen ansose ladak rong 26 pen ladak kepaprek jegi aphansi nelitum sik chedang pon pen bor-i pon bomlo. Lasi nelitum dak Langpher tu la non ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje laso mesen me-et kepachun ponji aphan nelitum tirikam amei pen lapen ako havar amei la chingrum pensi nelitum dak kam sik dam pon bomlo. Pini dak nelitum Langpher Havar Amei ahin pen la non ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan pini nelitum kechengsi sai kecheng pon-iklo. Lasi labangso asai kekim kerang pen telo kaprek kaprek ason amung non sita pini pen pangcheng pon-iklo. Laso pangcheng ke aphrang aphrang nelitum arnam arni aphan kethok chijir ponlo, than thili lapen ke itum Hemphu Mukrang kadokave nelitum chepamesi pini itum chokri chokri ahin pen kami klem pon-iklo. Lasi nelitum aningkanvang ason athak dak ingdeng 31 Langpher Havar Amei ahin pen kami Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon ponji aphan nelitum pini chingki chingvailo kadokave kosonsi keklem kedam nangji ma, lahai aphuthak alam ta nelitum chingki chethan chingvai pate pon-iklo. Lasi nelitum dak Langpher along sitame mesen pen nelitum talon pon thekji, arnam ahirjume do. Lasi neli choningri kangtung kadokave jutang chinghon rapet, sai si mai si do-an ilitum jutang apharman klem rapet dam rapet nangpo. Jutang le ave te ilitum khei asin ta avedet. Lasi jutang henlo ilitum identity lo, mate ilitum a-symbol lo. Lasi laso apharman pen nanglitum kadokave nanglitum pachethang ahin pen sitame pachethang pon nangpo. Jutang ahong klam along abangke khei isi apharman, jutang apharman si ilitum klem rapet dam rapet. Dak kur dhorom lapen ke politically jo lahai ahormu abangke dak ke ave, jutang ke isivet lo. Lasi nelitum pini lahai alam chingvailo. Lasi mesen pen itum dak Langpher Havar Amei ahin pen sitame mesen pen itum pachun ponpo. Kachepate ason an Central Committee pen kapingkhat ateng dak nelitum pachun ponji aphan ta nelitum chingvailo. Athe ove kimi atum aphan tame la methang ajutang aphrang pen kedo ateng itum pathir longthipji aphansi lahai nelitum ta bor-i ponpo. La ni velo, nelitum aphan kadokave pini labangso amei along nangchetong nangtengpo, suri suri kachoro kachoro. Kardom.